rafat jarengi risusungi ape. Riwetu lalo nalabu esoi tak bajo capak mataku rupa tepais jengri leuna naku malabu rilaleng nawa-nawa lolaku wetu pamulang uwi taki papa daki tomato arwijana naliwaktu ngeng tekona teko mulai akatua ngengi nasi jokang si bawa anu tengah tete eh. Idik naritu makun resege ia wisengi wetu maruduk na capak matamu tali ngeka nakui tak makun rai iya si tongena parelu tau risesena iya wedding patongengi atina panedingi pasesana misengi maragai ripario idik papada uleng iya mat teru-teru mak bere tajang nabara tepet deh tajangi namuar itutuki awang laleng peni riwetu ompok nafak jarengi tetek telu si parape mak jancik aryadaku tuli ui ngerang rupa riwetu rimatin rom mamuare naku ule sapoi atiku napapojimu tega tuli usapalaleng nabara teteki materu-teru upario salamaki ritin rotak makun raiku bungatin roma decengi dek kutet duki riwetutin rode ceta kotega wedikit tuo nadek gagaset di mua tau bule pediri ki napa calai ki salama ki ritin rotak makun rai malebiku. Di antara senja dan fajar karya Ape. Saat senja berlalu, melihatmu terbaring dengan wajah polos, aku terlarut dalam imajinasiku, di mana aku pertama kalinya melihatmu sebagai sosok ibu yang benar-benar lelah. Lelah menjalani hidup yang berjalan dengan ketidakpastian. Thank you.
engkau sosok perempuan tangguh yang kukenal. Saat engkau memejamkan mata, aku tersadar melihat sosok perempuan yang benar-benar butuh. Sosok yang bisa mengerti perasaannya, merasakan penderitaannya, mengerti bagaimana ia dibahagiakan. Engkau ibarat bulan yang terus berusaha tetap memberikan cahayanya agar sinarnya tetap terang meski ditutupi awan. Malam ini, saat dimana fajar akan terbit, tepat pukul 3:45, aku berjanji akan selalu mengingat wajahmu saat engkau tertidur, agar aku selalu bisa menjaga hati dan perasaanmu. Dimana aku akan terus mencari jalan untuk tetap terus membahagiakan. Selamat tidur perempuanku. Mimpi indah. Aku tak akan mengganggu tidurmu yang indah ini. Dimana engkau bisa hidup tanpa ada seorang pun yang bisa menyakiti dan melukaimu. Selamat tidur, perempuan teristimewaku.